Masukkan jahe yang sudah dikeprek. Selanjutnya kita masukkan juga jeruk lemon, 2 iris jeruk lemon. Selanjutnya kita beri air panas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Saya harap saudaraku semua dalam keadaan sehat selalu. Amin. Jumpa lagi di channel Husada OP. Bagi saudaraku yang mempunyai masalah kesehatan batuk kering, yaitu batuk yang tidak menghasilkan lendir atau dahak, yuk ikuti tip ini supaya mendapat jalan kesembuhan. Namun sebelumnya, bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dengan menekan tombol subscribe yang ada di bawah video. Jangan lupa tekan pula gambar lonceng yang ada di sebelahnya supaya selalu mendapatkan notifikasi upload video terbaru dari saya. Bahan-bahan yang perlu kita siapkan pertama adalah jahe. Ukurannya 1 rimpang jahe yang sudah dicuci bersih dan digeprek seperti ini. Fungsi jahe sendiri adalah membantu meringankan rasa sakit dan peradangan di tenggorokan. Bahan kedua adalah jeruk lemon. Yang kita butuhkan 2 iris jeruk lemon yang kita iris sekitar 1 cm seperti ini. Kita butuhkan 2 iris jeruk lemon. Jeruk lemon kaya akan vitamin C yang dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Bahan selanjutnya adalah madu. Yang kita butuhkan 1 sendok makan madu. Madu ini berfungsi sebagai antibodi alami, jadi sangat baik untuk kesehatan. Bahan selanjutnya yang kita siapkan adalah air panas. Cara membuatnya sebagai berikut. Kita siapkan gelas, kemudian kita masukkan jahe yang sudah dikeprek. Selanjutnya kita masukkan juga jeruk lemon, 2 iris jeruk lemon. Selanjutnya kita beri air panas. Kemudian kita beri madu sekitar 1 sendok makan. Jangan lupa kita aduk sampai larutan ini homogen. Setelah selesai, kita diamkan ramuan ini selama 15 menit. Baru kita minum. Ramuan ini diminum pada pagi dan sore hari selama 3 hari. Insya Allah dengan melakukan tip ini batuk kering akan sembuh. Demikian tip kali ini, semoga memberikan manfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.